Awe nos ta bini ta haciendo un cambio grandi na loke ta e cruzada di Henny Eman Boulevard conectando cu Adriaan Laclé Boulevard. Kinanan e momento cu bo ta biniendo for di Henny Eman birando pa drenta Adriaan Laclé, esey no ta bay ta e mesun cos mas. Nos ta bay cerrando e parti aki pa conecta e monumento di guera hunto cu e isla pa crea full manera un parke. E planificacion eigenlijk ta cuminsa dje awor aki te ku 18 di mart, promé ku 18 di mart, mirando ku tin e status aparte di 40 aña di eksistensia di Aruba, nos ta bezig ta embeyesé aki banda tambe. So esei ta wòrdu será pa tur hende kuminsá kustumá tambe ku e kambio. Dor ku aki banda tabata tin asina hopi krusada, birada, ta tiki ta konfuso pa e usuarionan tambe pa ke partinan aki. Nos ta bin ku e kambionan aki pa hasi el mas mihó. So si bo ta biniendo di Henny Eman Boulevard pa bo bira drenta Adriaan Laclé, bo no por, e lo mester bai ta te un tiki mas pabou na e T-kruising pa bo drenta den Adriaan Laclé Boulevard. E birada ku tin net pabou di abogado kinana, e Shakespearestraat. Esei lo bira un solo direkshon, so bo no por sali mas dje nan, bo por solamente drenta pa bo bai richting di Shakespearestraat bai patras. Aki tras nan tambe lo bai tin un par di kambionan, mirando ku e krusada ta grandi, nos lo ku banchi, nos lo guia pa traha dos T-kruising. Pa e ta un tiki mas mihó visibel i T-kruising ta mas mihó tambe pa usuarionan kustumá kuné. E proyekto mes tin durashon di 39 werkdagen pa nos por keda kla ku e partinan aki. Nos ta den full swing pa hasi esaki. Awe nos ta serando pa yama mañan kaba nos ta kuminsando ta kibra e kaminda parti meimei. Esaki lo keda permanente sera asina. Ta dis pa kustumá hende awor aki. Anochi tambe nos lo pone un iluminashon mas ki nan un rato pa hende indiká ku tin un kambio, pa asina e por guia e tráfiko e usuarionan mas mihó ku ta posibel pa ki partinan aki. So e parke aki lo bini, lo wòrdu konstruí. Anto esaki ta bai te dikon debe hasi el tambe tabata pasobra kinan e tabata trese peliger na e tráfiko. Un bo por sali dilanti otro tur e kos ta konfuso tambe e biradanan. Anto pa hasi el mas simpel ku ta posibel nos a bin ku e kambionan aki. Último mensahe ta pa atrobe bai poko poko kouteloso ki banda. Ta bai tin un kambio grandi. Ora bo ta biniendo for di Henny Eman Boulevard subi pa subi di biaha riba Adriaan Laclé Boulevard, bo no por bai zomaar mas na e kruising, pasobra ta wòrdu eliminá pa pone e parke. Bo tin ku bai un tiki mas pabou, promé ku e vèlt unda ku Kiwanis ta para, anto nan na e T-kruising bo ta drenta Adriaan Laclé Boulevard bin paden.